ang binili mo? Tubig. Huwag yan. Number 17. Foul. Number 17. Ay! Number 17. Number 10. Naon number 0. Number 0. Pasa lang. Talaga sa mga ito. Naon number 17. 2 points. Pass number 17. Number 17. Talo. Talo, tambak sila eh. Yung kalaban nila ng ano eh. First game. Number 13. Side step. Foul. Naligo. Pass to number 17. Number 17. Number 10 again. Taking 3. Good win. Kasama ang katawan eh. Bakit kinakins natin? Number